kažeš. Moj smota. Dole sine u ovoj rupi je jezero. Nema još pola kilometra. Sine, sad smo samo 200-300 metara od jezera. Ali ovo je najteži deo staze, pošto je jako nizbrdo. Ali moje dete je izdržalo super. Ne gledaj u mene. Evo nas, ostalo nam je svega još 100-150 metara, bravo, do jezera. Kao što vidimo, pogled je predivan. Jezero je na oko 1000 metara nadmorske visine, okruženo planinama. I najdublje jezero u Australiji. Kažu da je oko 200 metara duboko. Pogodila si, nema. Ja sam mislim da sam... Došlo je vrijeme osvježenja. Jedno brzo kupanje na jezeru na 1000 metara nadmorske visine. I onda idemo da spremamo večeru, da ložimo vatru. Kojazim! Kupamo se šampon. Mount Wellington, 1650 metara nadmorska visina. Evo, ova ravnicica gore, to je u stvari najuzvišenija tačka.
plivamo. Sad malo uzbrdo. I onda ja smo završili naš 4-dnevni hiking trip. Bili smo na Kelly Head, Mount Wellington, na Tullyhagan Lake. Sad idemo kući posle 4 dana.